Dans le village de Sanga, connu pour ses récoltes abondantes et surtout pour son miel d'une douceur inégalée, vivait un homme nommé Zola. Zola n'était pas vraiment méchant, juste très paresseux. Il détestait travailler, mais il adorait manger, surtout le miel doré que les villageois récoltaient avec tant d'efforts. Zola avait un talent, il était un voleur, mais un voleur très discret. Si discret qu'on le surnommait l'ombre silencieuse. Personne ne l'avait jamais vu voler, mais quand une calebasse de miel disparaissait mystérieusement de devant une hutte, tout le monde savait que Zola était passé par là. Les villageois en avaient assez. Le chef, Papangombe, un homme sage mais aussi gourmand que les autres, décida de mettre fin à cette situation. « Nous allons tendre un piège », annonça-t-il lors de la réunion du soir. Le plan était simple. La famille de Mama Kemi, qui avait le miel le plus réputé et aussi le plus grand malheur de se faire voler le plus souvent, allait laisser une énorme calebasse de miel devant sa porte. Mais cette fois, au fond de la calebasse, ils allaient y cacher un piment rouge géant, le plus fort du village, recouvert d'une fine couche de miel pour le camoufler. Zola, de son côté, ricanait. Il croit pouvoir arrêter l'ombre silencieuse. Ces villageois sont aussi lents que des tortues. La nuit venue, Zola se glissa hors de sa hutte, agile comme un chat. L'odeur du miel de Mama Kemi flottait dans l'air, une douce invitation. Il repéra la gigantesque calebasse. Ah, quelle aubaine! C'est Noël avant l'heure. Chuchota-t-il en se frottant les mains. Il tendit la main, et avec sa rapidité légendaire, il plongea ses doigts dans le miel. Sa méthode habituelle était de goûter un peu pour s'assurer de la qualité avant de s'enfuir avec le butin. Il prit une grosse cuillerée de miel avec sa main et la porta à sa bouche, les yeux fermés de pur plaisir. Le plaisir dura une seconde. Puis, ce fut l'explosion. Le piment géant, mastiqué avec le miel, déclencha un incendie dans la bouche de Zola. Ses yeux s'ouvrirent en grand, ronds comme des bougies. Il sentit sa langue se transformer en un charbon ardent, sa gorge en cheminée fumante. Aïe! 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 Au feu! À l'eau! Cria Zola, bondissant sur place comme s'il avait marché sur des braises. Il se précipita vers le puits le plus proche, manquant de trébucher à chaque pas, bavant et toussant des flammes invisibles. Le bruit de ses cris et de sa course folle réveilla non seulement le village, mais aussi les abeilles de la ruche voisine. Des milliers d'abeilles furieuses, pensant que leur miel était attaqué, sortirent en bourdonnant, prêtes à piquer. Zola, déjà à moitié fou de douleur, vit la nuée noire s'approcher. « Non! Pas les abeilles !» hurla-t-il, les mains couvrant sa bouche brûlante. Il se mit à courir à travers le village comme jamais il n'avait couru de sa vie, suivi par un essaim d'abeilles vengeresses. Il slalomait entre les huttes, ses cris se mêlant au bourdonnement. Les villageois, réveillés en sursaut, sortirent de leurs cases et virent le spectacle, Zola, l'ombre silencieuse, éclairée par la lune, courant comme un dératé, poursuivi par des milliers d'insectes en colère. Le chef Papangombe, Mama Kemi, et tout le village éclatèrent de rire. Un rire tonitruant qui résonna dans la nuit. C'était bien mieux qu'un simple attrape-voleur. C'était une leçon avec des piqûres et de la capsaïcine. Zola courut jusqu'au fleuve, plongea la tête la première dans l'eau fraîche, éteignant à la fois le feu de sa bouche et échappant aux abeilles. Il y resta là longtemps, la tête dans l'eau, méditant sur les désagréments du travail honnête par rapport aux conséquences du vol. À partir de ce jour, Zola ne vola plus une seule goutte de miel. Il commença même à aider aux récoltes, car il avait découvert que la piqûre d'une abeille et la brûlure d'un piment géant étaient des motivations bien plus efficaces que n'importe quelle menace. Et quand il sentait l'arôme du miel, il avait toujours une légère grimace et un petit frisson, suivi d'un sourire.